Ua tus ko kab rub ris. Kab rub ris. Yog los tus ko kab rub ris. Peb paum pas tais no ne. Tus no qav tsi no na, tus no. Qav nyuj. Qav luam yeeb yom, no qav ntsuab. Qav ntsuab, tus no hu ua ntses ntaj. Tus no ntses ntaj no yom, ntses ntaj zoo no na. Keem ntxwv. Keem ntxwv zoo no. Tus ntses nab. Ob tug no twb zoo ib yam xwb sub ne. Ntses nab xis mas, ob tug no mas ntses ntaj xis. Ntses ntaj thiab yom. Ho tus no mas hu ua keem ntxwv no ne, peb Hmoob na. Mas tus no hu ua qav. Ntses mas npaum no thiab. Qw mas hu ua qwj no. Tus no mas lawv hu ua ntses pob txha. Tus pob txha. Tus mas hu ua kab raub ris. Lub kawm. Ntses leev. Tus no yog ntses dab tsi tiag no ne? Tus no mas hu ua tus daj tav. Daj tav no ne. Lawv cov cav ntses daj tav zoo no los? Ho tus no mas lawv hu ua ntses noog no. Tus no mas yog ntses noog, tsis mas lub qhov nyuj ntses tus noog mas hu ntses noog no. Ntses noog zoo no no. Zoo li ntawd. Tsw li kab me yom? Tsw kab me, tsis mas tsw ntxhiab. Tus no mas ua xyaw kua ntsuag qaub mas thiaj qab ne. Qaub mas thiaj qab. Ho tus no lawv hu ua ntses txaij tav, lawv hu rau qhov txaij. Tus no txaij tav yog tus no. Txaij tav. Tib co ntses qus kiag xwb na, tsis muaj ib tug ntses nyeg li na. Tus no yog ua ntses npua. Ntses npua. No ntses roj yom, ua tsis yog. Me nyuam keem, me nyuam keem ntxwv. Keem ntxwv no yom. No thiaj yog ntses leev na, ntses leev, ntses leev liab tw na. Ntses leev liab tw mas roob vaj txhov tseem muaj na. Tus koj thiab soj, nram roob vaj txhov mas muaj tus no, tus no thiab tus no. Ob tug no mas tseem muaj. Tus no mas tsis muaj. Tus no thiab plaub. Cov no yeej tsis muaj tag li. Tsis muaj, plaub yam no. Tsis muaj tag li. Yam no mas muaj. Ho yam no mas muaj, nej tsis tau paub chaw muab xwb tes. Yam ko mas nyob rau pem Hav Tsua, yuav mus pem Nkaj Kawm Liaj lub Hav Tsua no muaj. Qav ntsuab.